link. Dewan guru nyang na inoe 250 droe. Santriwati nyang na inoe 1400. Santri putra nyang na 1100. Jumlah nyan dapat lé. Leubeh kureueng 2600 sekian. Jadi dalam 2600 sekian nyan na dua sekian ribèe nyang hak piléh. Dan na sebahagian nyang hana piléh. Tapi ikut berpartisipasi untuk mendukung beliau dengan cara mengajak wali santri. Jadi sidroe santri na wali dua, inong dan agam. Man, dengan sendirinya, karena yang keluhan nyan dari wali santri, untuk teratasinya harus tamita jalan untuk teratasi. Maka lôn sampaikan bak seluruh dewan guru dan murid-murid, lôn sampaikan bak ureueng chik, nyang keu beliau nyoe keuh nyang akan mengatasi masalah nyang na. Jinoe siat. Bèk peugah leubeh hanjeuet, dayah nyoe, dayah nyoe. Hanjeuet peugah kendala lé dah hana. Tapi untuk abang kalian lapangan. Nyan harapan ulôn tuan. Dan mudah-mudahan di ateueh kerjasama geutanyoe, beliau dan seluruh dewan guru, insya Allah, Allah akan neupeulumpah jalan dan geupeumudah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, nyang harapan kamoe nyan, bila beliau-beliau nyoe gét na ileumèe Allah terpilih, maka apa nyang lôn sampaikan nyoe, nyoe bukanlah bahasa untuk pribadi, tapi bahasa yang sangat lôn tanggong resiko luar biasa. Karena pakon lôn ajak ureueng untuk umum. Tapi bila ata nyoe berhasil han teratasi, lôn nyang akan korban. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala antara kerja sama geutanyoe nyoe meunan Allah beuneupeuleupah. Kamoe seluruh mewakili daripada dewan guru dan seluruh santri, baik yang na dalam tempat luar, geulakèe bacut kata-kata mau'izah atau hubungan akrab antara beliau dengan kamoe dengan beliau. Izin Mesir dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Yang bermulia kepada seluruh dewan guru dan penghormatan ulôn tuan, khususnya kepada panitia pelaksana kehadiran ulôn tuan. Dan penghormatan ulôn tuan kepada seluruh santri, baik santriwati, putra maupun putri nyang na di dayah. Dan penghormatan ulôn tuan kepada Umi nyang ka geubri teumpat kepada ulôn tuan sehingga terlaksana. Uroe nyoe sebuah keumuliaan bagi kamoe ka geutrép geubri teumpat lé Abu untuk geucok saboh keuberkahan menuju ke parlemen mewakili daripada ureueng droe untuk mengemban sebuah amanah baru di mana bak tanggal 17 April yang akan datang. Di sinan geutanyoe akan ditentukan. Kali lôn calon bupati, karena itu ulama yang lôn peumulia adalah ulama. Nyoe sedih, terharu lôn hadir di hadapan Abu Paleue. Mungkin nyang na neudeungoe isu-isu di luwa, Fakrul hana geutông lé Abu Paleue, nyan hana. Lôn tuan sabe lôn kompromi deungon ureuëng nyang na di dayah. Hanya ka teubuka keu kamoe. Hubungan baik nyoe bukan uroe nyoe mantong. Baik ngon almarhum ureuëng chik lôn maupun ngon abang lôn tuan Raja Jahat, sabe teubangun deungon baik. Maka keuhadiran lôn uroe nyoe tidak asing bagi ureuëng droeneuh. Tidak jauh lôn ngon Abu, sehingga sebuah beban moral seandai jih lôn jeuet keu wakil rakyat, peue nyang akan lôn puwoe keunoe u Dewantara, di mana di teumpat dunia pendidikan akhirat. Seandai jih hana saboh hal nyang jeuet lôn bangon disinoe, nyoe adalah kegagalan nyang terbesar dalam udeb lôn untuk 5 tahun nyang akan datang, seandai jih lôn tuan jeuet keu anggota DPR nyang akan datang. Meunan cit adék lôn tuan. Han sép bak lôn tuan, na bak adék lôn tuan Jamal lah calon anggota DPR. Jadi, peue nyang ka geupeugah lé Teungku Mustafa, kamoe sebelum hadir lôn tuan keunoe na meuduek cit ngon Teungku Auki nyang alumni daripada disinoe, bercerita banyak tentang keadaan dayah disinoe. Sabe terpikir, kapan saya bisa berbuat untuk dayah nyoe? Biarpun dengan waktu yang sesingkat-singkatnya, tapi lôn ka pernah berbuat untuk dayah Abu di Palu Gadeng. Jadi, sigohlom neumeulangkah bak tanggai 17 April, sigohlom ulôn tuan neukirém sebagai wakil droeneuh bak tanggai 17 April, neuniet lam até, "Ya Allah, neubri ya Allah, meunyoe memang pilihan lôn nyoe nyang terbaik, neubri ya Allah lôn nyoe. Neubri ya Allah, meunyoe memang disinoe teumpat kamoe menitipkan amanah, neutulông bri sebuah kemenangan bak tanggai 17 April nyang akan datang." Oh noe keuh mantong nyang jeuet lôn peusampoe, lôn hana panyang lôn peugah haba. Abu ka lheueh geupeugah BO, Teungku Moh ka lheueh, mandum ka keuramat. Nyoe cukôp keuramat ka. Ya. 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 Leumboi droeneuh padu. Ya. Nyoe harôh jipeugah lagi peugah lé Abu. Nyoe kalau peugah lagi peugah lé Abu. Lôn tuan uroe nyoe na bak Leumboi Sa, u DPRA bak Partai P3 Leumboi Sikleup. Jamal Leumboi urot 5 untuk u DPR RI bak Partai P3. Nyoe nyang na hadir. Na abang lôn tuan aneuk murit Abu di Usai Fanur hana hadir, na halangan bacut. Maka nyoe ka geupeugah lé Abu, lôn barô geupeugah. Nah, maka ka lôn lé Abu. Takot salah na nyang lôn peugah ilôn, tanpa idin. Tapi lôn kalon nyoe ka sempurna, ka cukup peunoh, baik dari Abu, baik dari Teungku Muh sebagai pelaksana dan dewan-dewan guru. Lôn tuan juga sering komunikasi ngon Teungku Sufi dan meurumpok Teungku Syekh. Teungku Syekh asai uroe Jumat ka geudong ikeue, nyan ka teuingat lôn sabe, nyoe sarang Teungku Syekh. Jadi, terima kasih sigoe teuk, Umi, mamandum, gurée lôn nyang ka neubri keuseumpatan untuk lôn dong disinoe. Mandum uroe nyoe ka teubuka dan lôn ka tambah yakin, Abu. Semoga di antara 12 boh kursi DPRA nyan beuna teutuléh nama Fakhrul Razi saboh. Semoga mantong. Terima kasih sigoe teuk, neumaklum. Nyoe kheun Abu mantong muda. Cara-cara ngon aneuk muda gohlom pernah tuha. Man hana gét cara meureueng tuha ka pernah muda. Nyoe, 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 ya. Jadi, noe keuh mantong, lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan tercapai putra yang tanyoe harapkan. Lôn tuan selaku MC undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.